Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Lumbajong langso di samalakha hini sikari hanse polling station left wing right wing APHL siklembang putong sekot pen maikang nipon. Monsam mate peace cutting thormate development labang so alam the amen pen Karbi Anglong ahawar kedo inglong akhai so arat atumaphan BJP RSS atum chongthui tap chongthui prura pamang hunang ni lapen Karbi Anglong ahawar inglong akhai so arat atum aphan pachong thoilong tap ver nang ni pusi sikari hanse polling station APHL si ke kroithep arat atum arni kangsam apor tong sekot pen maike padopon along lam the che thanchimun pon Lasinon ki bang je pai pai ni phain kora truck arne hawar ke hatmate haraghat ahawar along kheilapen longri apharman a hokpet karjap thip kachesong APHL se rat chingrum peduponji along lumbajong langso di samala khahini sikari hanse polling station ahawar angkang penta ke ongdong APHL se ke kroi arat amuluk jakong horang kacherap kacheto dun thekji aphan lapen abang phutin lapen tangka sikai si hini kachirung cherekji apu thakta chedon sarpen lamthe cheparaipon tangka leke thekali Khe longri si ke the khe lapen longri jongsi cheraikom thek the pulote monsam lapen kaching thorda ale avidet si virdeji lasi APHL si asong Karbi Anglong arat apharman a hokpet kachesong along si kaiketa arjab dun thipji lapen APHL si amen pen along mass joining asai kedeng aputhak a hokpet kali APHL si asong atumke mentu neta BJP along chingbe dunde pusi sikari hanse polling station APHL si lamjai sarpo komol timung lapen dun mephu moniram timung pherang kyangno lamthe pangdak pon rat kaching roma bangkala pulon non pai pai inkora throk arni nelitum ladak hawar ke hadalong kachetong non thekji mate kachetong je phan se nelitum ladak sikari hanse aps Sekari hanse PS along pen angbong pen nelitum kachetong don je phan se nelitum ta kache se kajedang kaching ki kacheng wai son se dolong pen nelitum keladak lumbajong arat ma sekari hanse PS atum ke nelitum ke arjap thep se do pen nelitum arjap thep se do pen kaita nelitum ke Karbi Anglong arat atum ansetamen nelitum phan manghu mangram renon nelitum ke manghu he mangram re nelitum ke arjap thep do thep claim thep do thep nalitum sita mela aket he lapen aket he tum nalitum ke japon atum malong sita men nelitum ke nang arjap tum thep sedo nelitum ke kaita nalitum malong sedo pen nelitum la sekari hanse along abang ke nelitum ke APSLC at along se nelitum ke kaita ka cherab dun nelitum ke arjap thep do thep se nelitum ke kaita ka do apen non la pai pai ning koira throk along nelitum ke chetong dun je phanta men nelitum ke la se ka che section nelitum ke chingki ka chengwai non se tame Romi rong phar arong along sining ameke klopen don sirkep ahemtun kaheno lapen inut abang phu arenga hukesu pai pai ni phain kora ke thom arni la khain kora thok dor bagori MSC constituency angkang pi deitor police station ke parlu romi rong phar arong along sining ameke klopen don sirkep ahemtun kaheno lapen inut abang phu arenga hukesu Rong mi rong phar arong kadokabi don thongkep andu labang so angbong pen hum sirkep ahem tun abang ki hengno dun lablu labang so sining ami line post along si clother amat don sirkep ahem tun kaheno dun lapen hormu hortar sitami nahok dunlu lapen ke lapu diring kro lapen kaham rong pharpi asopo Jacob kro aphan ke sining ami ki klub penajok penang an arenga husonanglu Local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tobe aphan Hospital along an kachi ponji aphan pusi a hemasora to mekri meglang pensi choning ridun lapen komatne aning ke me pen kerap ji aning hang pulotang te Jacob Kro achor Nirmola Hanse P account number 74220100422322 IFC code number UTBI O RRAGB alongle kahumri iji aphan choning ripon lapen ke lapu rongmi rong phar arong arata tum puthot local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tobi aphan kerap kachu hangdun thu test pharma abangki nangpi asonte messenji athima nili tumke chenam thek thelo pusi choning ridun rinti Dokmoka Police Station athengno along theng piaklim ke ipon
Dogmoka police station athing no along highway pen police station adak dong ke dokok ajok kilang alon ke dojot theklong ledet si labang so adong along long lepa pleng eti langmi senji pu Dogmoka police station along osi nilamuni malakar pen kamatha ating pen Karbi Anglong autonomous council kachari abang phumati tim Karbi Anglong atuma phan karcho ningri ating pen labang so along li papleng si labang so dimalong theng piarong ke asai dengponlu Pai ni phain kora ke thomarni Dogmoka police station along thengpi arong ke asai ke dengpon along Karbi Anglong autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Englang Karbi Anglong autonomous council EM Lun Singh Teron Laben Karbi Anglong SP Puspara Singh atum chetongdun labang so amay along Karbi Anglong autonomous council CEM pen kaning jepon ke Dogmoka police station athengno non head jong long leke thok adim along children park prabjin pen kim rangpon pupusi rat athengno ningje dekang Lapen Dogmoka police station along boundary wall lapen dondri mesen pen nang pinangji putsi si ematheng no pinpura lu pipa jirdun lapen labang swamai long non head jong pak long kam cooperative lems along bang phu kang waipon BOD kilik along chepa haiduna bang phu bang phia phan Karbi Anglong autonomous council CEM pen archupon Dogmoka pen vai song terang Karbi Anglong news কাৰ্যালয় হওক বা বেলেগ কাৰ্যালয় হওক বা SP অফিচে হওক বা আউটপোষ্টে হওক বস্তুবিলাকে কৰিছিলে আৰু এইটো কাৰ্যসূচী আজি 1 মাহমান আগৰ পৰা এই কাৰ্যসূচী আৰু আমাৰ একেলগে মিলি আজি থানাৰ কেম্পাছত আমি এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমান আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি যিমানখিনি SP অফিচ থানা গোটেইখিনি কেম্পাছতে আমি গছ ৰোৱা আমি কাৰ্বি লৈছে আৰু যিমানখিনি গছ লাগে সেই গছটো আমি কাৰ্বি আংলং সমাজ কাউন্সিলৰ পৰা বিনামূলীয়া সেইটো আমি মূলীয়াকৈ দিবৰ কাৰণে আমি Sabari along kachong dadon abang phubang phiatum hem konglong pen kachingkoi ahir kang tangra kajong arenga hukesu pai ni phain kora ke thom arni ada papor malong Sabari along kachong dadunji aphanpura bang thongkep abang phubang phiatum bukajan pen hem konglong pen barsi choki hola along kachingkoi ajok penang an abang phubang phiatum ahir ing tangra pen arenga hukesu sitame kopai tumi pen ajok kithi ke jang abang arela areng ahu kesu atum phan tong sekot pen sekilang ahimalong poksi selang ponbon News Tesipo, Karbi Anglong News. মানুহলৈ আহোঁতে সোমালে গাড়ীখন খবৰ পাই ৰাইজে উঠাই মেলি মানুহখিনি পঠিয়ালে আমি গম পাই সব ট্ৰিটমেণ্টত পঠিয়াইছোঁ সব অ'কে আছে মানুহ কোনো প্ৰব্লেম নাই মানুহ বেছি একো হোৱা নাই একো সব ঠিক ঠাক আছে মানুহ বাছখনত কিমান মানুহ আছিলে 30-35 জনমান মানুহ আছিলে সকলো সব বৰ্তমান ঠিকে আছে এতিয়া একো মানে তেনেকুৱা পাবলগীয়া নাই মানুহখিনি কোন বাগানলৈ গৈছিলে মানুহখিনি এনেই ইয়াতে এই প্ৰভাতী প্লাণ্টেশ্যন বুলি আছে তাতে কাম কৰিবলৈ